Pamiarsa, rauh mangkin kasukertan majeng désa dahat kautamayang malarapan antuk program pawangunan saking pemerintah. Parindikan punika sampun ngranjing nawacita sia program pawangunan sané karancang olih Presiden Joko Widodo. Pawangunan Indonesia sampun ngawit saking daerah pedesaan ring Negara Kesatuan Republik Indonesia. Pemerintah pusat sampun medalang makudang program pawangunan désa, ngawit saking pawentukan KUBE, kelompok usaha bersama, BUMDes, Badan Usaha Milik Desa, kantos ngicénin dana désa antuk nglimbakang perekonomian ring pedesaan. Perekonomian ring pedesaan kakantenang sampun sayan nglimbak taler kaaptiang sida ngicén kasukertan majeng krama ring désa. Tiosan punika panincap perekonomian ring désa sampun sida nambakin saha nesang kawéntenan urbanisasi. Salami puniki ekonomi pantaraning perkotaan miwah perdesaan nénten imbang, sané ngawinang krama désa ngranjing ka kota antuk ngruruh pangupa jiwa. Ngarepin pikobet punika, perkotaan kajantenang sayan ngosahang, mawinan akéhnyané pangrauh yowana saking perdesaan. Pamikarya agraris ring pedesaan sayan kirang, sané mawasana majeng perekonomian désa stagnan. Panyuksrahan dana désa kaaptiang sida nes saha nambakin pamargin kaon punika. Nglimbakang perekonomian désa, malarapan nangiang unit-unit usaha anyar pinaka genah selah pikaryan majeng para yowana ring désa. Dahat kapariselselang, yéning akéh saking kawéntenan dana désa puniki kakorupsiang, sané mawasana kaon majeng sajeroning pamargin program désa. Pawigunayan dana désa puniki wantah matatujon antuk nes saha nambakin pamargin urbanisasi. Yéning makudang unit usaha duén para yowana ring désa sida kalimbakang, sané majanten perekonomian désa sida mamargi becik, sané ngawinang sida ngamolihang kasukertan majeng krama. Pangrencana saking pemerintah pusat sampun mamargi becik malarapan ngicénin dana désa inucap. Pengelolaan saking SDM Muda Desa Kreatif sampun kasiagayang antuk kompetensiipun. Inggihan punika, pamargin puniki mangda kaselehin becik olih samian angga wiadin prajuru désa antuk nambakin pawasana kaon sakadi korupsi utawi penyelewengan. Bali sampun kasub pinaka genah tetujon pariwisata, prasida nglimbakang désa wisata sané pinaka silih tunggil program pemerintah daerah. Nampénin panglimbak désa inucap, kaaptiang sida nincapang kasukertan majeng krama, sané majanten prasida nambakin pamargin urbanisasi. Pemerataan perekonomian miwah pawangunan taler sida kamargiang pantaraning désa, perdesaan miwah perkotaan. Maka tetujon nawacita antuk ngwangun perekonomian wangsa ngawit saking pedesaan sida nglimbakang désa nuju Indonesia Sukerta. Sugiarta, Bali TV.